Mia apha eVictorsville akumandi oosisi baphethe into zabo sisiwami kunjani? Ndiyaphila futhi njani wena? Ndiyaphila la ndigqibele ungumsuthukazi usenguye? Ndandingusuthukazi, not msuthukazi. Usuthukazi suthukazi. Yes. Ithethe laa ndawo ndikwazela kuyo yikhwaze. Oh hayi sobe siyayipromota Tommy. Sobe siyayipromota la ndawo masiyeke. Masiyeke masingayibizi. Atmosphere umuntu ongekhoyo apha xa unomzobela umfanekiso engqondweni kunjani apha kumanda? Yo kumnandi apha we vibing. Hayi zange ndayibona into enje. Ndiyaqala uyiva. Ndiyaqala uyiva Tommy yam, ndiyaqala uyiva. Super excited ichomi yam naye kweli cala lingapha. Friend unjani? Ndikhona njani? Ndiyaphila. Wonwabile kumnandi apha. How's the atmosphere kunjani apha? Yeah, the atmosphere is amazing. It's awesome. Akumandi, yeah. You're out of this world, yeah? Siyagoduka okanye silala? Siyalala. Siyalala la. Ngomso soba zi-33:10. Ndicinga uripota kwangoku emsebenzini andizulenza. Makufakwa sick kutshiwo ke kuthiwa sifakwa sick namhlanje sinibona ngolwesibili emisebenzini silapha kwaTita eVictorsville.